Bali manungaling niya iti namulaan da iti kamatis nga babasiken. Agadya indra jay draktal agadya isa agadya mun una nga kamatis nga deliver da. And then ati sumarunungaling niya simula ditan isa agita agadya babasit nga kay itil deliver da nga kamatis. Iti gamit ni kuya nga pag bungkong o pagkiwkiwar recubator nga basit nagbasit laeng nag-cute kas di laeng nagsimple laeng pinaggamit dahil di kayo damat itagatanim na ni kuya bali 10,000 nga kun lang kamatis nga basit dito nga isip imula daanin dito pero marujay ito naggamit pa. Tapos dapat ipot na agkudon kailangan agkuan mainit kasi kanina kaya ako nakaano ganito pero ngayon ito na paulan na naman kailangan ng lumilim. Puntahan naman natin si Mister.